El beso llegó como un trueno en la quietud del vestuario, sus labios rozando los míos con una urgencia que me dejó sin aliento, el sabor salado del sudor de Sevilla mezclándose con el miedo que siempre había acechado en mis venas. Isabel, no puedo seguir fingiendo, murmuró Yolanda contra mi boca, su voz un susurro roto que cortaba como el viento del Guadalquivir en invierno, mientras sus manos temblorosas se aferraban a mi camiseta como si soltarme significara perder el mundo entero. En ese instante el eco de los aplausos del estadio se convirtió en un rugido sordo en mi cabeza, y yo, paralizada entre el deseo y el terror, no la aparté, la dejé hacerlo, dejando que el riesgo nos devorara a ambas en la penumbra de aquellas taquillas que olían a cuero viejo y promesas rotas. Sevilla siempre ha sido una ciudad de pasiones contenidas, donde las calles empedradas del barrio de Santa Cruz guardan secretos bajo sus balcones de hierro forjado, y el aroma de azahar en primavera se entremezcla con el humo de las catedrales. Nací aquí, en el corazón de Andalucía, hija de una familia devota donde las misas dominicales en la Giralda eran tan obligatorias como el tapeo en las tabernas del Triana. Mi nombre es Isabel, tengo 25 años, y desde niña he jugado al fútbol en los campos polvorientos de Nervión, pateando balones con una furia que mi padre atribuía a la sangre gitana que corre por estas venas, aunque en realidad era solo mi forma de escapar de las expectativas que me asfixiaban. A los 18 me casé con Javier, un chico de barrio que trabajaba en la fábrica de aceite de oliva de su padre, porque mi madre juraba que era lo correcto para una mujer decente. Fue una boda sencilla en la parroquia de San Vicente con flamenco de fondo y lágrimas de alivio en los ojos de mis padres, pero en mi pecho un vacío que ni las noches de pasión fingida podían llenar. Yolanda entró en mi vida como un vendaval del sur, hace 3 años, cuando se unió al equipo femenino del Sevilla FC como delantera. Tenía 24 entonces, con esa melena negra que parecía tejida de las noches de feria en abril, y unos ojos castaños que brillaban con la astucia de quien ha aprendido a sobrevivir en las sombras. Venía de un pueblo perdido en las sierras de Huelva, huérfana de madre y criada por un abuelo pescador que le enseñó a driblar olas antes que balones. «Pásamela, Isa». Con fuerza como si quisieras romper el cielo, gritaba en los entrenamientos, su risa resonando en el estadio Ramón Sánchez Pizjuán como un desafío al destino. Nos hicimos inseparables, compartíamos croquetas en la Plaza de España al atardecer, confidencias en las azoteas de Triana bajo las estrellas, y sueños de gloria en la liga que nos mantenían despiertas hasta el amanecer. Ella era mi ancla en el mar tormentoso de mi matrimonio, la que me hacía olvidar las discusiones con Javier sobre «¿por qué no me das un hijo ya?», o las miradas acusadoras de mi suegra en las reuniones familiares. Pero hay secretos que Sevilla guarda celosamente como las alcantarillas bajo el alcázar que nadie menciona. El mío era simple y devastador, amaba a las mujeres. Lo supe a los 15 en un beso robado con una compañera de instituto en el jardín de los Reales Alcázares, un roce inocente que me dejó temblando de pánico. Desde entonces lo enterré bajo capas de negación, de oraciones en la catedral y de noches solitarias donde imaginaba manos suaves en lugar de las ásperas de Javier. Yolanda lo intuía, creo, en sus bromas sobre esa mirada que me das cuando marco un gol, como si fueras a comerme viva, había un filo juguetón que me ponía la piel de gallina. Pero nunca lo dijimos en voz alta, no hasta ese fatídico partido contra el Barcelona en primavera, cuando el sol de Andalucía caía a plomo sobre el césped y el estadio bullía con 20.000 almas gritando, «no pasarán». El partido fue un infierno. Perdimos 3-2 en los minutos finales, un gol traicionero de su capitana que nos dejó de rodillas en el barro. En el vestuario el aire estaba cargado de frustración, toallas volando, maldiciones en andaluz puro y el entrenador bramando sobre falta de garra. Yo como capitana adjunta intentaba calmar al equipo, pero mi mente era un torbellino. Javier había venido esa tarde sentado en la grada con su cerveza en mano, y su mirada desde lejos me había recordado lo frágil que era mi fachada. Yolanda se acercó entonces, aún con el uniforme empapado, su pecho subiendo y bajando con agitación. «Isa, ¿estás bien? Pareces un fantasma». Intenté sonreír, pero salió torcido. «Solo cansada, amiga. Vamos a casa, te invito a unas tapas». Ella negó con la cabeza, sus ojos clavados en los míos con una intensidad que me heló la sangre. «No es cansancio lo que veo. Es miedo». «¿Y yo?» «Yo también tengo miedo, pero no de perder un partido». El vestuario se vaciaba lentamente, las chicas salían hacia las duchas o el autobús, dejando un silencio que pesaba como la cúpula de la Giralda. Yolanda dio un paso adelante, su mano rozando mi brazo, y el mundo se detuvo. «Te quiero, Isabel».
No como a una hermana, no como a una amiga. Te quiero como el Guadalquivir quiere al mar, con toda su fuerza, aunque se rompa en el camino. Sus palabras fueron un puñal, dulce y afilado, y antes de que pudiera procesarlas, sus labios estaban sobre los míos. Fue un beso torpe al principio, lleno de dudas y el sabor amargo de la derrota, pero luego se profundizó, sus dedos enredándose en mi pelo, mi cuerpo respondiendo contra mi voluntad. El riesgo era palpable, la puerta entreabierta, el eco de voces en el pasillo, el anillo de Javier quemándome el dedo. Pero no la detuve. La dejé hacerlo porque en ese momento por primera vez sentí que respiraba de verdad. Cuando nos separamos jadeantes el pánico me invadió como una riada. ¿Qué hemos hecho, Jolie? Javier. Mi familia. Esto nos destruirá. Ella se apartó herida en los ojos, pero con una determinación andaluza que no admitía rendiciones. Lo que hemos hecho es ser honestas por una vez. Si no luchas por lo que sientes, ¿qué queda de ti? Me marché esa noche sin mirar atrás, conduciendo por las calles iluminadas de Sevilla con lágrimas nublándome la vista, el beso ardiendo en mis labios como una marca de fuego. Al llegar a casa, Javier dormía plácidamente ajeno a todo, y yo me acurruqué en el sofá, preguntándome si el amanecer traería redención o ruina. Los días siguientes fueron un laberinto de evasiones. En los entrenamientos, Yolanda y yo nos movíamos como sombras, pases precisos pero miradas esquivas, risas forzadas que sonaban huecas bajo el sol implacable. Ella intentaba acercarse, con mensajes a medianoche. ¿Hablamos, Isa? No puedo dormir sin ti, y yo los leía en la oscuridad de mi habitación, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Pero el miedo era más fuerte, el miedo a las habladurías en el equipo, a las condenas de mi madre que recitaría salmos sobre el pecado, al escándalo que podría costarme mi puesto en el club. Sevilla es una ciudad chismosa, las paredes tienen oídos, y en el mercado de la Encarnación, ya circulaban rumores sobre esa Yolandita que mira demasiado a la capitana. Una noche, durante la feria de abril, todo estalló. Las calles del Real bullían de farolillos y sevillanas, el aire perfumado de jazmín y vino manzanilla. Javier me había arrastrado a la caseta de su familia, donde bailábamos al ritmo de las palmas, pero mi mente estaba en otro lugar. Yolanda apareció de improviso con un traje de flamenca rojo que acentuaba su silueta como una llama en la noche, su pelo adornado con una peineta de carey. «Isabel. Ven a bailar conmigo», gritó por encima de la música, extendiendo la mano con una sonrisa que era mitad desafío, mitad súplica. Javier frunció el ceño, pero el alcohol lo había suavizado, me dejó ir, murmurando algo sobre amigas del equipo. Bailamos entonces bajo las guirnaldas de luces, sus caderas rozando las mías en un ritmo que era más confesión que danza. «No puedes ignorarme para siempre», susurró al oído, su aliento cálido contra mi cuello. «Esto que sentimos no es un error, es lo más real que hemos tenido». El mundo se desdibujó, las risas, los aplausos, el tintineo de las copas. Solo existíamos nosotras, girando en un torbellino de sedas y secretos. Pero entonces Javier se acercó, su mano pesada en mi hombro. «¿Qué pasa aquí? ¿Es esto lo que haces cuando no estás en casa?» Su voz era un gruñido, y en sus ojos vi la semilla de la duda plantada. Esa noche en la cama, Javier me interrogó con una frialdad que helaba más que el mistral. «¿Qué hay entre tú y esa chica?» «No me mientas, Isabel». «Mentí, por supuesto, solo amigas, Javier. El equipo es como una familia». Pero sus ojos, endurecidos por el orgullo andaluz herido, me decían que no me creía. Al día siguiente encontré su teléfono desbloqueado por accidente, mensajes a un amigo, especulando sobre la maricona del equipo y mi mujer. El asco en sus palabras me revolvió el estómago, pero peor fue el silencio que siguió, un abismo que se ensanchaba con cada mirada acusadora. Yolanda, ajena a todo, insistía. Me citó en el Parque de María Luisa, entre los pabellones de la Exposición Iberoamericana, donde los naranjos susurran confidencias al viento. «Isabel, elige. No puedes vivir a medias. Si me quieres, déjame entrar del todo». Sus palabras eran un espejo que reflejaba mi cobardía, y por un momento quise rendirme, imaginar una vida sin mentiras, nosotras dos en un piso con vistas al río, pateando balones en campos lejanos. Pero el peso de mi familia, mi madre rezando novenas por mi matrimonio infeliz, mi padre recordándome que en Sevilla, el honor es todo, me paralizó. «No puedo, Jolie.
No ahora. Por favor, entiéndelo. La ruptura fue como un corte limpio pero sangrante. Yolanda se marchó con los ojos secos, su orgullo intacto, murmurando, si no luchas por nosotras, alguien más lo hará. Y lo hizo. Semanas después, en un entrenamiento, la vi riendo con una nueva jugadora, una catalana de pelo rubio y acento cantarín que la tocaba con familiaridad. Celos agudos como navajas me atravesaron. ¿Era esto la traición? ¿O solo el eco de mi propia cobardía? El conflicto escaló en el vestuario una vez más, meses después, durante la pretemporada en agosto, cuando el calor de Sevilla es un horno que funde voluntades. Yolanda había estado distante, pero esa tarde, tras una sesión brutal, me acorraló contra las taquillas. No finjas que no lo sientes. Cada vez que me miras, es como si me quemaras. Su voz temblaba y antes de que pudiera responder, me besó de nuevo con una desesperación que rayaba en la violencia emocional. Esta vez no la detuve, respondí, mis manos en su cintura, el mundo reduciéndose a ese rincón olvidado. Pero el entrenador entró y el escándalo fue inevitable. Rumores corrieron como pólvora por el club, la capitana y la delantera, liadas como en una telenovela. Javier lo supo por un compañero de barra, y esa noche en nuestra casa del Arenal estalló. Eres una puta, Isabel. Una maricona que me ha humillado delante de todos. Sus gritos resonaron en las paredes encaladas y por primera vez levanté la voz. Sí, Javier. Amo a las mujeres y amo a Yolanda. Esto ha sido una farsa desde el principio. Golpeó la mesa, platos volando, pero no me tocó. En su rabia, vi el dolor de un hombre traicionado por una mentira que ambos habíamos construido. La prensa local olfateó la sangre. Escándalo en el Sevilla FC, romance prohibido en el vestuario, titulaba el Correo de Andalucía, con fotos borrosas de nosotras en el parque. Mi familia me repudió, mi madre sollozando en la puerta, Dios te perdone, hija mía, mi padre cerrando la suya con un portazo que sonó a despedida eterna. Yolanda, por su parte, enfrentó lo peor. Su abuelo, al enterarse por un periódico sensacionalista, la llamó desgracia de la familia, y cortó todo contacto. Nos refugiamos en mi piso temporal, un cuchitril en el laberinto de los 14 caños, donde las noches eran de confesiones susurradas y lágrimas compartidas. Pero los secretos no mueren fácilmente. Descubrí el mío más oscuro. Javier, en su venganza, había filtrado fotos antiguas mías, inocentes pero manipuladas para insinuar infidelidades. El club nos suspendió indefinidamente y Yolanda, rota, me confrontó. ¿Por qué no me dijiste desde el principio? ¿Por qué me dejaste creer que eras libre? La verdad salió entonces en un torrente, mi matrimonio forzado, mis miedos enterrados, la culpa que me carcomía como el óxido en las rejas de la Torre del Oro. Te dejé besarme porque eras mi salvación, Yoli. Pero también mi ruina, porque no supe merecerte. El Cao Trao llegó en una noche de tormenta, cuando el Guadalquivir se desbordaba y Sevilla parecía ahogarse en su propia pasión. Yolanda había recibido una oferta del Atlético de Madrid, una huida dorada, pero antes de partir, me esperó en el puente de Triana, bajo la lluvia que azotaba como latigazos. Elige de una vez, Isabel. O nosotras o tu vida de mentiras. Temblando con el agua empapando mi abrigo, le confesé todo, el beso en la adolescencia, las noches soñando con ella, el terror a perderlo todo. Te elijo a ti. Pero, ¿y si es demasiado tarde? ¿Y si te he roto irreparablemente? Ella lloró entonces no de dolor, sino de alivio y nos abrazamos bajo el trueno, el río rugiendo testigo de nuestra promesa. No fue un final de cuento, el camino fue arduo. Divorcié a Javier en un juicio amargo, donde sus abogados pintaron un retrato de traición que me dejó exhausta. Mi familia tardó meses en abrir la puerta, mi madre finalmente visitándome con un rosario en la mano y lágrimas de perdón. Yolanda y yo nos mudamos a un piso modesto en Macarena, donde el olor a pan recién horneado nos recordaba que la vida renace. Jugamos en ligas menores al principio, reconstruyendo carreras y corazones, y poco a poco Sevilla nos acogió de nuevo, una ciudad de segundas oportunidades, donde el flamenco canta de pérdidas y redenciones. Hoy, 2 años después, miro a Yolanda dormir a mi lado, su melena negra esparcida sobre la almohada como un río nocturno, y sé que el riesgo valió la pena. No fue fácil, hubo noches de dudas de qué pasaría si, de ecos de traiciones pasadas. Pero en el amor verdadero como en el fútbol andaluz, se gana no con fuerza bruta,
sino con el coraje de patear hacia la portería, aunque el balón vuele alto y incierto. Sevilla nos enseñó eso, que bajo sus cielos de lapislázuli, los secretos se disipan como niebla al amanecer, dejando solo la verdad desnuda y hermosa. El puente de Triana se extendía ante nosotras como una cicatriz plateada bajo la luna menguante, el Guadalquivir murmurando secretos ancestrales mientras las luces de los bares ribereños parpadeaban como ojos acusadores. Yolanda estaba de pie en el centro, su silueta recortada contra el agua negra, el viento agitando su bufanda roja como una bandera de rendición. Isabel, no vengas si no es para quedarte, había dicho en su mensaje, y yo, con el corazón en un puño, crucé las calles empedradas del Arenal a medianoche, ignorando la lluvia que me calaba hasta los huesos. Cuando la alcancé, su rostro estaba surcado de lágrimas que la tormenta no podía borrar, y en sus ojos vi el abismo, el de una mujer que había apostado todo por un amor que yo había saboteado con mi silencio. ¿Por qué ahora, Isa? ¿Por qué después de dejarme sangrar sola en este infierno? Su voz era un hilo tenso andaluz puro con ese acento que arrastra las r's como un lamento flamenco. Me acerqué, mis botas chapoteando en los charcos, y tomé sus manos frías entre las mías. Porque soy una cobarde, Yoli. Porque crecí en una casa donde el amor se mide en misas y matrimonios arreglados, donde mi madre me enseñó a coser el corazón antes que a abrirlo. Pero tú me has deshecho, y no quiero volver a coserme sin ti. Las palabras brotaron como un río desbordado, y por primera vez no las detuve. Le conté todo, el primer beso robado en los Alcázares, la noche en que Javier me propuso y yo dije sí solo para ver sonreír a mi padre, las mañanas fingiendo orgasmos mientras soñaba con su risa en el vestuario. Ella escuchó en silencio, el viento aullando a nuestro alrededor, y cuando terminé, se derrumbó contra mi pecho, sollozos ahogados por la tormenta. Pensé que me odiabas, Isa. Que ese beso era un error, un arrebato de la derrota. Y cuando te vi con ella, la catalana. Fue como si me arrancaran el alma. La catalana. El recuerdo me quemó, esa tarde en el campo de entrenamiento, Yolanda riendo con acento foráneo, sus manos rozándose en un pase. Celos que ahora entendía como el veneno de mi propia inacción. No la amas, le dije, mi voz firme por primera vez. Y yo no amo a Javier. Solo tengo miedo, pero el miedo no es vida. Nos besamos entonces bajo la lluvia torrencial, un beso salado de lágrimas y promesas, sus labios fríos calentándose contra los míos como el sol de mediodía en la plaza de toros. Regresamos a mi piso en Macarena empapadas, riendo histéricamente entre escalofríos, como dos niñas escapando de una reprimenda. El lugar era un caos, cajas de mudanza a medio deshacer desde que dejé a Javier, pósters de Maradona y Frida Kahlo en las paredes agrietadas, el aroma de jazmín marchito de una maceta olvidada. Nos secamos con toallas raídas, bebiendo té de manzanilla caliente, y por primera vez hablamos sin barreras. Yolanda me contó su infancia en Huelva, las playas de arena negra donde su abuelo le enseñaba a lanzar redes, la muerte de su madre en un accidente de coche cuando ella tenía 10, el aislamiento de un pueblo donde ser diferente era sinónimo de exilio. Me uní al fútbol para huir, Isa. Pero contigo encontré un hogar. Sus palabras me desarmaron, y en la vulnerabilidad de la medianoche, le confesé mi peor secreto, el aborto espontáneo que tuve con Javier 2 años atrás, un niño que nunca fue, que mi familia atribuyó a castigo divino por mis dudas internas. El alba nos encontró entrelazadas en la cama estrecha, no en pasión carnal, de eso vendría después, con ternura y descubrimiento mutuo, sino en un abrazo que sanaba grietas. Pero Sevilla no perdona fácilmente sus escándalos. Al día siguiente el teléfono no dejó de sonar, el entrenador exigiendo explicaciones, periodistas acechando en la puerta, mi hermana menor enviando mensajes suplicantes, mamá no come, Isa. Vuelve a casa. Javier en su furia había demandado el divorcio con acusaciones de adulterio, exigiendo la mitad de nuestros bienes modestos, el piso que heredé de mi abuela, los ahorros del club. Has destruido mi vida, me gritó por teléfono, su voz ronca de aguardiente. En esta ciudad el honor es sagrado, y tú lo has pisoteado como a un trapo. Yolanda y yo nos enfrentamos al torbellino juntas. Contratamos a una abogada, una mujer sevillana de 50 años con ojos de halcón y un pasado de activista en las marchas del 15M, que nos defendió con la ferocidad de una torera. En Andalucía el amor no se juzga en tribunales, pero la hipocresía sí, nos dijo, guiñando un ojo mientras firmábamos papeles. Mientras el equipo nos marginó,
entrenamientos cancelados, miradas evasivas en los pasillos del Sánchez-Pizjuán. Pero en las sombras encontramos aliados inesperados. La portera, una gitana de Triana que había perdido a su amante en un accidente homofóbico, nos envió paellas caseras con notas de ánimo. La fisioterapeuta, divorciada 2 veces, nos prestó su coche para escapadas a las marismas del Coto Doñana, donde el silencio de las aves nos permitía respirar. Sin embargo, los conflictos internos eran los más crueles. Yolanda, marcada por el rechazo de su abuelo, sufría ataques de pánico nocturnos, despertando con gritos que me partían el alma. Me dijo que era una vergüenza, Isa. Que mi madre se revolvería en la tumba. La consolaba entonces, meciéndola como a una niña, susurrando sevillanas suaves hasta que el sueño volvía. Yo por mi parte lidiaba con la culpa, sueños donde Javier me suplicaba perdón, o mi padre me desheredaba en una misa solemne. Una noche en un arrebato, llamé a mi madre. Hija. ¿Es verdad lo que dicen? Su voz era un hilo frágil. Sí, mamá. Amo a una mujer. Y es lo más honesto que he sido. Silencio, roto solo por su sollozo. Ven a casa. Hablaremos. Pero trae a esa chica, si te hace feliz, Dios lo entenderá. El reencuentro fue en la casa familiar de Nervión, un patio andaluz con macetas de geranios y el eco de una fuente. Mi madre, con su mantilla negra y ojos hinchados, abrazó a Yolanda primero, murmurando, «Bienvenida, hija». En esta familia, el amor no se mide en géneros, sino en corazones. Mi padre tardó más, fumó un puro en el balcón, mirando el horizonte antes de extender la mano. «Si la haces sufrir, te las verás conmigo, mocita». Fue un bálsamo pero efímero. Javier, en su amargura, filtró más detalles a la prensa, y un tabloide publicó una foto manipulada de nosotras besándonos, titulada «El vicio en el vestuario del Sevilla». El club nos expulsó formalmente y Yolanda, con el contrato del Atlético en la mano, dudó, ¿y si nos mudamos a Madrid? Allí, quizás, podamos empezar de cero. La decisión fue la más difícil de mi vida. Madrid significaba dejar Sevilla, mi sangre, mis raíces, las ferias, los toros, el pulso del río. Pero quedarse era perpetuar el ciclo de juicios y miradas. Vamos juntas, le dije sellando el pacto con un beso en la Plaza de España, donde los barcos de remo flotaban como sueños posibles. Empaqué lo esencial, mi balón viejo, fotos de infancia, el anillo de mi abuela que ahora lucía en el dedo corazón. Adiós a Macarena, a las tapas en el rinconcillo, a las sombras del pasado. En el tren a Madrid, Yolanda apoyó la cabeza en mi hombro, el paisaje andaluz desfilando como un adiós melancólico. Sevilla nos rompió, pero también nos rehizo, murmuró. Y tenía razón. En la capital nos esperaban nuevos campos, nuevas luchas, un equipo amateur en Vallecas donde jugábamos por amor al juego, un piso compartido en Lavapiés con vistas a la Latina, noches de cañas y confidencias. Pero el pasado no se evapora. Javier ganó la demanda, llevándose el piso, y las cartas de mi familia llegaban manchadas de nostalgia. Yolanda, aún herida por su abuelo, escribía cartas sin respuesta a Huelva, soñando con un perdón que quizás nunca viniera. Aún así, construimos. En las madrugadas, cuando el insomnio nos atacaba, hablábamos de futuro, un viaje a Granada para ver la Alhambra al amanecer, adoptar un perro mestizo de la perrera, quizás un día, formar una familia con las herramientas de la ciencia y el amor. El romance floreció en gestos pequeños, ella cocinando gazpacho con tomates del mercado, yo dibujando su retrato con lápices robados de una papelería. No era perfecto, había discusiones, como cuando Yolanda me reprochaba mi tendencia a callar, o yo la suya a huir ante el conflicto. Pero en cada reconciliación, nos fortalecíamos como el azulejo sevillano que resiste siglos de sol y sombra. Un año después, el caotrao inesperado llegó en forma de carta. El abuelo de Yolanda había muerto, dejando una herencia modesta y una nota: «Perdóname, niña. El miedo me cegó, pero tu abuela siempre dijo que el amor verdadero es el que sobrevive a las tormentas. Vive por las dos». Yolanda lloró 3 días, y volamos a Huelva para el entierro, donde el mar nos recibió con olas furiosas. En la playa donde aprendió a soñar, esparcimos sus cenizas, y por primera vez, sentí que el círculo se cerraba. Madrid era un torbellino de asfalto y ambición, un contraste brutal con la languidez sensual de Sevilla, donde cada plaza invita a la tertulia eterna y cada atardecer es un poema no escrito. En Lavapiés, nuestro barrio multicultural,
Las calles bullían de aromas marroquíes y aromas indios, grafitis proclamando amor sin fronteras en las fachadas desconchadas. Yolanda y yo nos adaptamos como pudimos. Ella, con su energía de delantera, encontró trabajo en una academia de fútbol para chicas en Usera, enseñando a niñas inmigrantes a driblar miedos con balones raídos. Yo, con mi instinto de capitana, me uní a una ONG que promovía el deporte inclusivo en barrios marginales, organizando torneos donde el lesbianismo no era tabú, sino celebración. Pero la adaptación no fue sin fisuras. Las noches en nuestro piso de 2 habitaciones, paredes pintadas de azul cerúleo, un balcón diminuto con macetas de albahaca estaban salpicadas de ecos sevillanos. Yolanda tarareaba bulerías mientras lavaba platos, y yo colgaba fotos del Guadalquivir para recordarnos de dónde veníamos. El sexo llegó suave exploratorio como un río que encuentra su cauce, caricias que mapearon cicatrices emocionales, besos que borraban fantasmas. No era lujuria, era redención, 2 almas andaluzas tejiendo intimidad en la frialdad castellana. Eres mi Sevilla portátil, me decía ella, trazando círculos en mi espalda con los dedos, y yo reía, porque en sus brazos Madrid se volvía hogar. Sin embargo, los conflictos no se disiparon con la distancia. Javier, desde Sevilla, enviaba mensajes esporádicos a través de mi hermana: dile que lo siento, pero el daño está hecho. Los ignoraba, pero cada uno era una espina. Peor aún, Yolanda luchaba con su identidad pública. En la academia, una madre homófoba la acusó de propaganda gay ante los niños, exigiendo su despido. No dejaré que corrompas a mi hija con tus vicios, gritó en una reunión, y aunque la directora la respaldó, Yolanda llegó a casa hecha trizas, tirando la mochila contra la pared. ¿Por qué no puedo solo ser yo, Isa? ¿Por qué siempre hay un precio? La consolé esa noche con vino tinto y una película vieja de Almodóvar, todo sobre mi madre, irónicamente, pero el incidente abrió grietas. Empecé a notar su distancia, salidas solitarias a bares de Chueca, regresos con olor a humo y excusas vagas. ¿Estás bien?, preguntaba, y ella sonreía, pero sus ojos desviaban. Una semana después lo descubrí, en su teléfono, mensajes de una compañera de academia, una andaluza exiliada como nosotras, con frases que dolían: ven a mi piso esta noche. Necesitas olvidar. No eran explícitas, pero el subtexto era claro: flirteo, escape, traición sutil. El confronto fue en la cocina, al amanecer, con el café hirviendo olvidado en la estufa. Dime la verdad, Yoli. ¿Hay alguien más? Ella palideció, su melena desordenada cayendo como un velo de culpa. No es lo que piensas. Solo hablo con ella. ¿Me entiende, Isa? Sabe lo que es ser rechazada por tu propia gente. Sus palabras fueron un eco de mis miedos. ¿Era yo la traidora ahora, por arrastrarla a esta vida de sombras? Entiendo el rechazo porque te lo hice yo primero, respondí, la voz quebrada. Pero si no confías en nosotras, ¿qué queda? Lloramos juntas, un llanto catártico que limpió el aire, y prometimos terapia, sesiones semanales con una psicóloga lesbiana en Malasaña, donde desenterramos capas de dolor, su abandono paterno, mi culpa matrimonial como arqueólogos en las ruinas de Itálica. El verdadero caotrao irrumpió en otoño, cuando recibí una llamada de Sevilla. Mi padre había sufrido un infarto grave en la fábrica de aceite. Vuelve, hija. No puede irse sin verte, suplicó mi hermana al teléfono. Yolanda y yo tomamos el AVE esa misma tarde, el paisaje borroso como mis emociones. En el Hospital Virgen del Rocío, el aire olía a desinfectante y jazmín del jardín interior, y mi padre yacía pálido, tubos serpenteando su cuerpo como raíces traidoras. Isabel. Mi niña, murmuró al verme su mano temblorosa en la mía. Yolanda esperó fuera, pero yo insistí en que entrara. Ella es parte de mí, papá. Si me quieres, acéptala. Fue un momento de alta traición y redención simultáneas. Mi padre, con voz débil, confesó: que casé con Javier por miedo, hija. Miedo a que el mundo te juzgara como a tu tía Rosa, que se fue a París por amar a una mujer y nunca volvió. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas y extendió la mano a Yolanda: cuida de ella, como yo no supe. Mi madre a su lado asintió, su rosario olvidado en el bolsillo. Aquella noche en la UCI el perdón fluyó como el aceite de oliva que mi familia prensaba, espeso, dorado, sanador. Pero Sevilla reclamaba más.
Javier, enterado de mi regreso, me esperó en la puerta del hospital al día siguiente, con ojos enrojecidos y una botella a medio beber en la mano. Isabel, hablemos. Por los viejos tiempos. Yolanda me urgió a ignorarlo, pero algo en mi cierre me impulsó a seguirlo a un café cercano, el mismo donde celebramos nuestra boda falsa. Te odio, pero también te echo de menos, confesó, su voz ronca. Pensé que eras mi salvación, pero eras mi cárcel. Hablamos horas deshilachando el nudo, su presión familiar, mi silencio cómplice. No hubo reconciliación romántica, solo un adiós civilizado, un vive bien, que liberó pesos invisibles. De vuelta en Madrid, fortalecidas, lanzamos un podcast, Balones y besos, relatos de mujeres queer en el deporte, grabado en nuestro balcón con un micrófono barato. El primer episodio, sobre nuestro escándalo sevillano, se viralizó en redes, atrayendo mensajes de apoyo de todo España. Sois valientes, hermanas, y críticas homófobas que ignoramos como moscas. Yolanda encontró paz escribiendo a su abuelo en una carta póstuma, quemándola en la playa de la Barceloneta durante un viaje improvisado. Gracias por enseñarme a nadar contracorriente, leyó al viento, y yo la abracé, sintiendo que el mar nos bendecía. Aún así, las decisiones difíciles persistían. El club sevillano nos ofreció un regreso condicional, disculpas públicas, y volvéis como heroínas, pero rechazamos, no por caridad, sino por mérito. En su lugar, firmamos con un equipo semiprofesional en Valencia, donde el Mediterráneo nos recibió con brisa salina. Mudanza otra vez, cajas, risas, un gato callejero adoptado que bautizamos Triana. En Valencia el romance se profundizó, paseos por la Ciutat de les Arts, cenas de paella en la Malvarrosa, donde el amor se sentía como un gol en el minuto 90. Pero el pasado susurraba. Una noche en un partido contra un equipo madrileño, Yolanda se lesionó, una rotura de ligamentos que la dejó cojeando del campo, lágrimas de frustración en los ojos. En el vestuario, otro vestuario, ironía cruel, la abracé mientras el médico vendaba su rodilla. ¿Y si no vuelvo a jugar como antes?, sollozó. Entonces bailaremos sevillanas en lugar de correr, respondí, y en esa vulnerabilidad, supe que nuestro amor era resiliente como el caña de azúcar que sobrevive sequías. Valencia se desplegaba ante nosotras como un lienzo de azules y ocres, la albufera reflejando cielos infinitos donde las cigüeñas migraban en formaciones perfectas, recordándonos que el viaje nunca termina. Nuestro nuevo hogar era un ático en el Carmen, con vigas vistas y un terrazón donde plantamos tomateras que Yolanda regaba con agua de lluvia, jurando que en Andalucía, todo crece con paciencia. El gato Triana ronroneaba en las tardes y el podcast creció, invitados como exjugadoras lésbicas de los 80, activistas trans de Bilbao, mujeres que compartían historias de rechazos y triunfos, tejiendo una red invisible de sororidad. La lesión de Yolanda fue un golpe bajo, pero lo transformamos en oportunidad. Mientras se rehabilitaba en una clínica junto a la playa de la Patacona, yo jugaba partidos dobles, cubriendo su ausencia con una tenacidad que el entrenador alababa. Tienes fuego sevillano, Isabel. En las sesiones de fisio, Yolanda leía biografías de atletas resilientes, Serena Williams, Billie Jean King, y yo le llevaba Pam Tomaquet del Mercado Central, besándola en la frente para recordarle que el cuerpo sana, pero el espíritu vuela. Sin ti en el campo es como jugar mancas, me decía, y reíamos planeando un dúo futuro, ella de mediocampista, yo de defensa, un tándem imparable. Los conflictos, sin embargo, mutaban formas. Mi familia, ahora reconciliada, visitaba, mi madre trayendo dulces de la abuela, mi padre contando anécdotas de la fábrica con Yolanda como a una nuera más. Pero en una cena en el ático surgió la pregunta inevitable, ¿cuándo nos dais nietos? Mi madre lo dijo con inocencia, pero dolió como un pase fallido. Yolanda se tensó, cucharada en suspenso, y yo respondí con honestidad cruda, mamá, nuestro amor no sigue recetas tradicionales. Si llega la maternidad, será en nuestros términos, con amor multiplicado, no dividido. Silencio pesado, roto por el tintineo de copas, y mi padre, sorprendentemente, intervino. El amor es como el aceite, se expande, no se parte. Fue un momento de profundidad psicológica, donde el pasado chocó con el presente, forzándonos a navegar expectativas culturales andaluzas en suelo valenciano. Otro caotrao sutil llegó con una oferta inesperada. El Sevilla FC, redimido por una nueva directiva progresista, nos invitó de vuelta como embajadoras, con contratos plenos y una campaña contra la discriminación. Volved a casa, chicas. Habéis cambiado el juego, escribió el presidente en una carta perfumada de azahar.
Yolanda, con su rodilla aún débil, dudó. Sevilla nos hirió, Isa. ¿Podemos sanar allí? La decisión fue un torbellino interno, noches de insomnio en la terraza, mirando las luces del puerto, pesando raíces contra alas. No huimos más, concluí. Regresamos como vencedoras. El retorno a Sevilla fue una odisea emocional. El AVE nos depositó en Santa Justa bajo un sol de justicia, y el aire, ese aire cargado de naranjos y río, nos envolvió como un abrazo largamente esperado. Mi familia nos recibió en Nervión con una paella humeante, mi padre más frágil pero radiante, mi madre bendiciendo la mesa con una oración inclusiva por primera vez. Javier, enterado, envió una nota neutral: felicidades. Encontrad la paz que yo no supe dar. La cerramos, un capítulo finiquitado. En el Sánchez Pizjuán, el vestuario ya no era cárcel, sino santuario. Las taquillas lucían pegatinas arcoíris, y el equipo, ahora con jugadoras abiertamente queer, nos aplaudió al entrar. El primer partido fue contra el Barcelona, ironía del destino, y Yolanda, con vendaje pero en el banquillo, gritó ánimos que resonaron como truenos. Ganamos 2-1, mi gol de cabeza sellando la victoria, y en el podio, bajo flashes, besé a Yolanda frente a las cámaras, no un riesgo, sino una declaración. La multitud rugió, banderas ondeando, y en ese instante sentí la catarsis, el ohok inicial del beso robado cerrado en un círculo de aceptación. La vida post-Cao Trao se asentó en ritmos humanos. Yolanda se recuperó fully, marcando goles que dedicaba a su abuelo con guiños al cielo. Yo, ascendida a entrenadora adjunta, mentorizaba a jóvenes talentos, contando nuestra historia en charlas postpartido. El podcast se expandió a un libro, Vestuarios del alma, memorias colectivas de mujeres en el deporte, prologado por una leyenda del Barça. En lo personal adoptamos a Trianas hermano, un cachorro labrador que corre por el patio familiar, y hablamos de inseminación, un sueño compartido, no prisa. Pero no todo era idílico, las sombras persistían. Una lesión menor mía trajo miedos recíprocos, ¿y si no puedo protegerte siempre? Y discusiones sobre equilibrios, su deseo de viajar a Huelva para honrar raíces, mi tirón hacia Valencias Mar. Resolvíamos con caminatas por el Guadalquivir, manos entrelazadas, recordando que el amor es decisión diaria, no destino fijo. Hoy, en nuestra casa renovada en Triana, balcones con bugambillas, vistas al puente, miro a Yolanda preparar la cena, su risa llenando el espacio como luz de candil. Hemos envejecido un poco, arrugas de sol en mis ojos, plata en su melena, pero el fuego arde igual. Sevilla, testigo de nuestras caídas, celebra nuestras alas. El riesgo del vestuario fue el comienzo, el perdón, el camino, el amor, el trofeo eterno. En esta ciudad de pasiones, donde el flamenco llora y ríe en la misma nota, aprendimos que la traición duele, los malentendidos ciegan, pero la verdad libera. Somos Isabel y Yolanda, dos andaluzas que patearon contra el viento, y en cada amanecer sobre la Giralda, renovamos el voto, juntas siempre en el juego de la vida.